Юнис Хьасана Къудсерчу Аль-Акъса маьждиган герга кхочушехь го бо цунна цицкаша а, олхазарша а. И сурт хӀора дийнахь санна тергалдо маьждиге баьхкинчара а, бахархоша а. Шорта юург йохьу Юниса дийнаташна: олхазаршна кӀа, цицкашна юьхь. إن كل جميع الطيور Со кхузахь вуйла хиъча, схьа а хьоллу хӀара массо а олхазар а, цициг а. Делан совгӀат ду хӀара. 20 шо сов ду со кхуза лела. КӀезиг хан ца йойу 71 шо долчу Юниса ша дечу дезачу гӀуллакхана. Израилан къилбаседехьара Ӏаьрбий бехачу жимачу Арара гӀалара ву иза. Цхьа сахьт ах сахьт оьшу цунна Къудсе кхача. Делахь, кӀирнах лаххара а пхоьазза вогӀу иза дийнаташна юург йохьуш. كان بالأول كان يعني كنت Хьалха вогӀура со баккхийчарна цхьацца мерзалгаш, юург йохьуш. Маьждиге мел леллачунна, жима а, воккха а доцуш, кхаьчна соьгара хӀуъа елахь цхьаъ. Ткъа тӀаьхьо аса и сагӀа цицкашна а, олхазаршна а дан долийра. Къудсера бахархоша шайгара цӀе тиллина Хьасанна Абу ХӀурайра, Ӏаьрбийн маттахь цицкийн да. Иштта хилла Мухьаммад-пайхамаран асхьабех цхьанна тиллина цӀе, иза цицкаш дукха дезаш хиларна. Ша кхидӀа а лелар ву дийнаташна сагӀа деш. Бита дагахь вац шен некъ, боху Хьасана.